Na otro edicion di Time Out. Esaki ta e medaya di brons cu Kira Hoeverts a logra gana den duet he hunto cu Anouk den Weganan Centroamericano del Caribe. Kira a medio bin Aruba incognito, nos a gar'é. Nos a gar'éle y nos tin Kira pa boso nan awe den e programa di Time Out cu kende nos lo bay combersa riba henter evento cu Kira pasa den y con el a pasa nan na na Veracruz. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina aki y ora nos bin bek nos ta combersando cu Kira. Danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Kira Huberts, nos medayista di brons pa Gana Centroamericano del Caribe. Promé ku nos sigui ku Kira, nos tin informashon ku nos mester a bis'é un par di dia kaba. Camila Dammers a kibra rèkòrt di pens di un solo wega. E rèkòrt tabata na 1367, el a kibr'é pa 1516. 197 pens mas ku esun promé. Wow, inkreibel. Nos muchanan ta hasiendo bon. Ban, ban seka boso na mes. Konta nos e dia di e, e medalia. Kon e kurpa tabata? Pasobra na kabi kita medalia pa boso, nos a tene tur e storia. Um, kon boso lanta di ei? Ja, promé, e anochi promé nos a bai drumi, nos a bai drumi hopi trempan, anto tur, pasobra nos a kompetí e dueto Tékniko djadumingo, anto e duet liber ta ta djaweps. Nos a tin kuater dia meimei di kompetishon pa pasa. Get ready. Anto nos a bisa nos mes, nos no ta bai pensa riba loke a pasa, pasobra si bo keda ku e koi den bo kabes, bo ta bai lanta manera stressful, si. Entonces nos a, nos djora, nos a papia ku Anouk, nos a papia manera, nos no, nos a bai lubida riba e koi, nos a bai manera, manera nada un pasa. Nos ta gewoon lanta e dia ei, nos ta bai, nos ta bai lanta un tiki mihó, souiso, pero nos no ta bai pensa riba loke a pasa. Bo sa lanta mihó e dia ei ku. Segun bo ku Sí, e dia sí, promé? e dia ei ta wow. Nunka Click. nos no a landa asina, nos a nos a click. Mane Great, hopi bon. great, great. Unda segun bo ainda boso, ey, ey, aki nan mi ta kere nos por krese un tiki? Na unda? Mi ta kere e Siempre duet. ta, siempre ta Sí. moeilijk bo sa esei. Sí, sí. Sí, sí. Mi ta kere e duet tékniko tòg. Sí? Sí. Ken ta train boso esei? Lori, Lori ta Lori train tur mes, dos. tur dos, no? E tin. Pero e tempo ku boso pasa ku Lori pa Veracruz akinan ta masha kortiku. Kuantu dia boso a train huntu? Nos a tin tres dia. Tres dia pa train promé ku nos a bai. Imagina bo. Tres dia. Anto bo por logra un medaya, hera hende logra dos medaya di brons. Klasifiká pa weganan pa Panamerikano. Sí, klaro. Sí, sí, ta hopi. Bai klasifiká kaba pa Panamerikano. Ami no ta muchu yòn. Bo bai den team di? No, ami no bai bia pasá. Dus e promé biaha bo ta e promé chèns bo ta klasifiká pa weganan Panamerikano. Great, great. Kampion. Kampion si ta. Tende, Ma tende ku hopi hende entrevista boso. El a sali riba Facebook tur kaminda patras di bo ku Anouk, televishon, radio, kon bai esei? E ta tan nice, mane tur kaminda nos ta kana, tur hende ta mane, hey Aruba, Aruba, bin aka, den spañó. Nos ta dal un par di entrevista na spañó. E ta diferente, e ta hopi nice. Hopi hende puntra nos di Aruba, anto kon nos sport ta bayendo, nos ta konta nan, nos ta konta nan kico nos ta purbando di logra den Weganan Olimpico. Nan tur ta bisa nos, ey, boso sigui train pa boso ta bay logr'é. Nan nos ta sinti hopi bon. Great, great. Um, tur, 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 tur e, e we, durante henter e wega, e atencion di, di prensa ta asina grandi? Sí, tur camina, Sí? pasobra e team ta ta mas den awa dor cu e ta un team anto tiki mas duro pa train full un team compara cu un duet, bo ta djis dos hende. Dus tur camina ami cu Cana, e volunteers nan tambe nan ta puntra, ey, nos por sa con patras? Puntra nos. Nan ta puntra nos entrevista, pero ki dia boso competi atrobe? Con e ta hopi leuk. Televidente, laga nos oye un time out cortico si nos bin bek nos ta conversa mas cu Kira Hoeverts, nos medallista di brons di Weganan Centroamericano del Caribe. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu nos medallista di brons di Weganan Centroamericano del Caribe, Kira Hoeverts. Kira, nos sa cuanto tempo boso abo hinca, of Anouk tambe, den den preparashon pa pa Sencro. Aki na Aruba tabata increibel for di di awor nos ta follow Sencro, nos tin basta tempo ta follow Sencro. Y ora mi bisa e hendenan cu nan hendenan ke ta hincando hopi ora pa siman, kere mi hopi ora, mi di abo lo no ta excepcion riba e regla ey, pasobra si bo tabata den seleccion bo mester a train tanto ora pa improve bo mes. Bo ta haya e bo ta haya nos por haci algo mas extra pa yuda nos mesun atletanan aki na Aruba? Mi ta haña na Aruba ku e atletanan mester tin e skol, e skol mester yuda e atletanan pasobra hopi biaha na Aruba e skolnan nan no ta wòri ku spòrt. Dus e atleta ta puntra skol por ehempel mi por bai kompetensia rato tin un par di nan ku ta bisa no bo no mag bai. Anto esei ta hopi duru pa un atleta anto even na Aruba bo ta train hopi ora mi sa ku muchanan di sinkro na skol ta kaba banda di dos ora i mei nan tin ku bai pool train pero Nan lo supposedly nan nan lo mester bai tres ora te shete ora, esei ta algo normal pa train, pero nan no por pasobra tin huiswerk, anto dor ku nan tin e mesun amount di huiswerk ku tur e otro muchanan, nan no por kab'é, dus nan ta train te sinku ora di atardi pa nan hasi nan huiswerk. Dus mi ta haña koperashon di skol lo ta algo tremendo si nos haña kinan na Aruba. Esnan konserní habri orea. Sa mi di promé atleta ku ta ku ta bisa mesun kos akinan, tin mas a bis'el. Nos deporte mester wòrdu regulá dado momento. Pasobra mi no ta kere ku lo bo gana un medalia bo ta pará, figurá bo, bo ta den final pa medalia di oro pa Weganan Olímpiko, anto bo tin ku kòrda karamba mi tin un eksamen di wiskunde otro mañan. Bon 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 t'ei, bon no t'ei, bon no t'ei, bon no t'ei. Dus ta yegando, nos ta por yega einan si mi ta kere un dia. I ku boso resultadonan e ta habri kaminda, kere mi ta habri kaminda pasobra bo na Merka si. E manera Anouk ta hinkando hopi ora den sentro pa su skol, pasobra ta importante pa e skol. Mi ta imagina bo tambe na bo skol, pasobra bo abo a kampion junior no? Na Merka, kual tambe ta algu inkreibel. Wak, ami a hasi mi mes e pregunta akinan, mi mes a hasi mi e pregunta akinan, kiko a pone bo pasobra ku lokual bo a hasi ta algu inkreibel, den un korto tempu asina adapta bo mes na na Anouk ku ta un nivel tiki mas alto ku di bo. E gana, e passion. Mi ta kere pero tambe ora mi bai ora mi bai Merka e no tabata ami no tabata sa ku mi ta bai landa ku Anouk e prome aña ta e summer ei nan a bin bisa ey nos ta bai nos ta bai purba abo ku Anouk un rato anto e prome aña na Merka mi a train duro pasobra ami souiso mi kier a bira mas miho den sinkro pasobra mi stima sinkro masha mi mes. Anto ora mi bai train ku Anouk, mi a ripara su style di traha ta diferente, pero mi gusta, mi gusta su style di traha. Anto e ora ei, e di dos aña mi bai Merka, mi a bisa mi mes, mi mester bira hopi mas mihó e aña aki pa ora mi bai bèk summer, pa nos no tin e diferente nivelnan. Pasobra ora bo landa ku un mucha muhé ku ta hopi mas mihó ku bo, e no ta mustra bon. Nos mester mustra mesun bon. Entonces mi a bai puntra, mi a puntra mi mama, mi a puntra mi coach, mi a puntra nan kiko mi hasi pa pasá mi yega Anouk su nivel. Anto mi algo Fácil, alga mi rudianan, mi rudianan ta horrible promé m'a bai Merca, m'a bai hasi yen cosa mas trae mi rudianan, ta awor mi rudianan ta mustra, nan ta mustra bon. Bo sa m'a mira un pida di shop, nos pasa, nos pasa bo e dia abo ku Anouk a partisipá, nos pasa den un programa siman pasá ei, e tabata hopi bon, lokual m'a mira, pasobra m'a mira hopi kos den senkro, esun di mas malo ku ta keda den unda te esun di mas mihó ku tin, mi ta bisa bo. Hopi hopi echt di corazon pabien. Danki. Pabien cu manera cu bos a presenta. Y nos ta convenci cu boso por miho. Boso por miho pasobra cu e tempo cu bos a hinca den tabata Casi nada. Si. Bo por compara boso mes cu e Rusianonan cu ta hinca 90 ora den. Bo ta compara kico mi kier? Nan ta hinca 90 ora den den e programa anto bosonan ta 10 minuut. Bij wijze van spreken. Ja. Bo ta comprende? Pero mi ta nos ta spera boso uno clasifica pa weganan olimpico. Boso bira sinta di prome di dos. Por den boso lo ta pasobra cu boso clasificacion ta te na maart 2016. Falta Un tiki hopi. mas laat, si, falta hopi. Dus boso tin tur e tempo pa prepara boso mes. E aña ey, dus despues di juli 2014, no, sorry, despues di juli 2015, bo sta prepara full pa e Weganan Olimpico, corecto? Si. Na Merca, con compara cu bo school? Mi school ta bueno, si. Bo ta pare e aña ey, despues di 2015? Mi ta kere dor cu ami cu Anouk nos tur dos ta bayendo di nos school, dus nos ta manfiendo, nos ta purbando di bay Colorado, unda e Olympic Training Center di Merca ta. Nos ta purbando di biba einan un aña, dus nos ta bai, nos bai purba hasi nos skol online, of si no most part of it, pa e ora ei, si nos no kaba e aña ei nos bai bek e aña despues nos kab'é, pero nos ta purbando di hasi online. Tremendo, tremendo. Wete kuantu sakrifisio boso tin ku hasi pa Aruba. Aruba e pa boso di dos lugar, pero Aruba ta promé. Aruba, pasobra ta pa Aruba boso ta representando na e momentonan ei. I nos ta hopi orguyoso di bosonan, kere mi. Ora bo a tende.